Buenas tardes, hoy quiero interpretar para ustedes un arreglo que he hecho para guitarra y voz sobre un cuento de hadas irlandés, gaélico, que eran los pueblos celtas de Irlanda, Escocia y la isla de Man. Y esta es Sí Bheag Sí Mhór. Ese sí hace referencia en gaélico a una raza sobrenatural, que los irlandeses y escoceses contaron en su mitología que existieron como una especie de hadas o elfos que vivían en un mundo invisible que coexiste debajo del mundo de los humanos, pero que nosotros no podemos ver. Los llamaban Aoshi, y los gaélicos pensaban que vivían debajo de la tierra, formando montículos, colinas y montañas. Y por eso Sí Bheag Sí Mhór hace referencia a una colina de hadas grande y a una colina de hadas pequeña en irlandés medieval. Una en el sur del condado de Leitrim y en el condado de Meath. Se decía que dos gigantes en lucha fueron convertidos en colinas por un mago, y los irlandeses creían que debajo de esas colinas las hadas hacían sus castillos y que allí estaba la sede de dos tribus de hadas rivales, enfrentadas entre sí. La letra cuenta que las hadas de la colina grande se creían 2 veces superiores a las de la colina pequeña, y las hadas de la colina pequeña se negaban a ser dominadas y aplastadas por las de la colina grande. Es por eso que se formó este enfrentamiento, que finalmente paró gracias a una tregua. En algunas versiones de esta leyenda los humanos se vieron obligados a participar en esta lucha de hadas, como el guerrero de la mitología celta, Fingerstyle, y sus guerreros, los Fianna. Estos montículos parecen haber sido restos prehistóricos de montones cónicos de piedras y tierra. Los llamaban moats o rats, creando fuertes circulares en esas colinas. Se ha descubierto que muchísimas de estas colinas en Irlanda, debajo, tenían túmulos funerarios que los irlandeses pensaban que pertenecían a seres del otro mundo, y que algunos estudiosos piensan que podrían haber pertenecido a ocupantes anteriores a los celtas. Crees es como los irlandeses llaman a la fe feérica, al hecho de creer en las hadas y en su mitología. Incluso tienen prácticas que deben seguir para evitar enfadarlas y para llevarse bien con ellas, como ofrecerles leche, alimentos tradicionales, o evitar construir sobre esos lugares sagrados carreteras o viviendas. Esta leyenda se volvió muy popular gracias a un arpista, cantante y compositor ciego irlandés, Turlough O'Carolan, que compuso Sí Bheag Sí Mhór, dejando reflejada esta historia en su letra y música. Aunque otros estudiosos defienden que esta melodía es mucho más antigua. Tradicional del folclore irlandés. Porque hay una melodía que es prácticamente idéntica, que le llaman The Bonny Cuckoo, el cuco bonito, que fue recopilada por Anna Jane MacLean Clefan, una arpista que elaboró una colección de música folclórica irlandesa. Y es que mirad la melodía de The Bonny Cuckoo según partituras antiguas. Si lo comparamos con Sí Bheag Sí Mhór, aunque nunca sabremos con certeza el verdadero origen de esta melodía, es innegable ese carácter único y original irlandés, así como otros rasgos celtas, gaélicos y esa leyenda preciosa sobre el mundo de las hadas. Yo he hecho mi arreglo para guitarra y voz, que espero que os guste, con sorpresa al final, una polka irlandesa. Esta polka tengo que deciros como curiosidad que aparece en la peli Titanic. Espero pronunciar lo mejor posible el irlandés, esa lengua gaélica. Si queréis aprender a tocar este y otros muchos de mis arreglos y composiciones, podéis hacerlo con mis partituras y tablaturas en paolahermosín.com. Así como también aprender guitarra en mis cursos online, o podréis encontrar también mi libro, Guitarra Flamenca y Guitarra Clásica, 2 mundos diferentes, con envíos internacionales disponibles. Si te ha gustado, no te olvides de suscribirte, dar me gusta, coméntame qué te ha parecido. Si conoces más leyendas tan bonitas como esta sobre el mundo de las hadas, o si conoces otras melodías tradicionales irlandesas, celtas, escocesas, que puedas recomendarme, os leo en comentarios. Puedes también compartir el link de YouTube con tus amigos.
Muchísimas gracias por verlo. Andra Krenich Nastrik Devian Walatan Erfagna Macher Hanon Sanul Snilein Oiriam Daglu Shon Bin Archai Jan Sanorsen Parli Parli Agar the Waging Who gave a name or her clan wide Ovina Gluin Anish Lake to thee He speed me de la Hela Porta.